Hamileysen ya da yeni anneysen, deprem sadece dışarıyı değil, bedenini de sarstı. Kalp çarpıntısı, titreme, dona kalma. Bunlar bedeninin seni ve bebeğini koruma çabası. Sinir sistemin güvende miyim diye soruyor. Şimdi bedenine küçük ama etkili sinyaller gönder. Elini kalbine ve karnına koy. Burnundan derin nefes al. Yavaşça ağzından ver. Bu nefesi 3 kez tekrarla. Ayak tabanlarını yere bas. Sert bir zemine basmak bedenine buradayım hissi verir. Şu an güvendeyim diye fısılda. Güvendiğin bir ses duy ya da biriyle konuş. Ses tonu bile sinir sistemini rahatlatır. Başını yastığa yasla. Sırtını duvara ver. Temas ve destek hissi bedenine güveni hatırlatır. Unutma, bu tepkiler geçici ve sen tekrar güvene döneceksin.